Ligpit na, ligpit. Tapang? Okay. Yes. Oh, ligpit na sila. Ayan. Ligpit. Sila magaligpit yan kasi sila nagkain eh. Wag. Ulam pa natin yan. Lagay mo sa box. Yung box natin oh. Okay. Tulong-tulong, ligpit. Sige, si Kaso. Senyorito, si Kaso. Agua cooler. Cooler kasi. Yes, alagwa. Si Kaso kay muhawa na ta. Si Kaso. Muhawa namin kay si Kaso na sila, si Kaso. Hugas plato. My friend. Plato, hugas. Candies? Okay. Vamos barco. Vamos a la barco, Baroto. Okay. Alis na kami. Tapos na sila magligpit eh.